nthawi ya mtengo wapatali takulandirani ku programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Dzina langa ndine Danger Left Winger Williams Mkondwa. Mpulogalamu iyi mlendo wanga ndi Mike Ndala. Kwambiri tiunikiratu masero pana mphamvu amene timu yaikulu ya mpira wa miyendo ya dziko la Flames isewere ku mathero a sabata ino ndi timu ya dziko la Lesotho masero awiri chifukwa akasewera loruka aseweranso lachiwiri likudzali mdziko la South Africa. Mpikisano wa National Bank of Malawi Women's Championship ubweranso bola za masewero mchigawo chachiwiri atsikana a Silver Strikers Ladies namene akutsogola. Komanso mpikisano wa NBS Bank National Division League ukupitirira sabata imeneyi. Ndingopemphani kuti tikhale limodzi. Programu hii mlendo wanga ndi Mike Ndala. Mike takulandira ku Sports Arena. Ndi weekend utino kwambiri maiko ndamene akusewera. Yes, it's an international break. For week yataija tinali ndi FDH Bank Cup final kumene tinaona timu ya Silver Strikers ikutenga ukatswiri wa chikwera gonjesa Wanderers. Ndeno titamaliza chikho chimenechi sonatapita ku mati international break. Yeah, manena kuti ndi international break. Ku Africa kuno mwina ma competitive matches amene alipo nda anali ma World Cup qualifiers amene ali ma play-off. But ma top teams anapanga qualify, so anatsala 4 ukuthi akumane aliyense ndi nzake ndi ukhale final. Yeah, so taona Nigeria ikugonjesa Gabon 4-1 komanso DR Congo ikugonjesa Cameroon 1-0. Okay. Yeah, so pa 16 la mulungu limenelo ndikuti Nigeria ikumenya ndi DRC kuti no papezeke okwanisa matimu oti ajoine ma top teams acha opanga qualify kwa World Cup. So kwa Africa kuno cha serious chinene koma the rest have been my friendlies. Okay. Ni Flames yathu ndi kusewera ndi Lesotho. Yeah, taona na ajanzathu a Zimbabwe amasewera ndi Algeria aluza kanti 3-0. Yes, anali so magame ambiri amene wa Angola kuhanga tikusewera ndi Argentina. Yes. Ndi zina ku Europe ndiko mweno akumalizisaso ma qualifiers. All right. Ndi titabwera kuno kumudzi timu ya dziko la Flames ili ndi masewero mana mphamvu awiri asewera back to back ndi timu ya dziko la Lesotho komanso akasewera Saturday azasewera lachiwiri. Ukuona kuti ndi kufunikira kotani kwa masewero amenewa? Masewero ndofunikira kwambiri chifukwa chokuti ndothandiza kupanga timati sharpen kapena kunola abe anyamata athu pamene tikukonzekera mpikisano wa 2027 Africa Cup of Nations umene kuti Malawi tisapite zikhazo khumudwisa kwambiri. Danger mpikisano umene usewera pa Tanzania pompa ku Kenya kuenda pa basi. Kenya, Uganda, Tanzania. Ifeyo kuti tisazapange qualify azakhaza omvesa chisoni kwambiri. So izizi zithandizira kuti masewero awawa for Lesotho yo tikatengera pa FIFA ranking ifeti pamwamba. Basi ani ma step ochuluka. Koma ndi timu mwe timu yomwe no timavutika nayo nthawi tisanaichi. So ndikupira kuti yapereka timati competition kapena ati pasa game yabwino. Kalisto Pasua akufunitsitsa kuti akhale ndi timu yokhazikika yomwe ikayamba ma qualifiers mali chaka cha mawa akhale kuti no azichita chochita kuti timu ndiyo uthakukumbukira iweyo Danger mene timapanga qualify 2010 AFCON nthawi imene tinali ndi timu imachita kudziwika zosachita sofusa soti pagolo pakhala ndani. Dziwa ndi Swadik Sanusi ali pagolo ukafoteka kuli Moses Chavula, Peter Mponda ndi James Sangala. Umadziwa timu yathu ndimene kuti pakati pa umenya Erings Mwakasungula ndi Dave Banda ukufisha Kondowe au Joseph Kamwendo kutsogolera omwe afulidwa ndi Esau Kanyenda. Panja osintha game achina Chiukepo, achina Robert Ngambi, achina Jacob Ngwira, achina Alan Kamanga oma timu imadziwika. Pamene nthawi iyi mwina papita zaka timu ya Malawi isakudziwika kuti timu ya Malawi yeneni nditi. So mwina maqualify amene ma friendly ngati awawa azitithandizira kuti azipanga ma combinations abwino tidziwe timu
at least 11 icha tizidziwa kuti 9 awawa are guaranteed a starting spot. Okay. Komanso tizidziwa kuti awa samango atenga nkwasiya kuatenga kwasiya akocha apangano chiganizo cholondola bwinobwino kuti tisamango ta anaita na Henry kumwenda ndi sanasewere iliyonse amwita naso sanasewere apa ansiya kumadzifunsa kuti amusiyiranje anamuyesa. So izizi tizithandiza kuti akhale ndi at least 20 players amene tizidziwa kuti awawa mu squad alimo. Anzathu zimatero uthakati ndi 26 players squad 6 aja nkhala alando kuti azibwera uyu mwina ena ma suspension mwina ena azivulala mwina ena ma new collapse olo ukhala ndi 18 kuti awawa no ndeti madziwa ngati sabwera ali suspended kapena no ali ndi injury koma uthakona kuti tingozungulira. So ma friendly awawa danger atithandiza kupanga sharpen squad atithandiza kukhala ndi team kwambiri. Mike tatete taonikirano anyamata amene akumakhala ndi mizu yachimalawi koma ndi akunja kwa dziko lino posita pompa taona ndithu timu ya dziko lino ngati ameneyo mnyamata amene akuti ndi Kani waku Ivory Coast koma ndi mizu yachimalawi amwitana mu squad ya Flames. Tinaonanso umakamba zachina kumwenda umakamba liponso ena taonanso of course Babatunde wabweranso mu squad imeneyi. Kufunika kotani kuti no tizipanga identify anyamata omwe akusewera ndi akunja koma anditi mizu yachimalawi. Nthawi zambiri matimu amene amachita bwino danger pali zinthu zingapo zomwe amachita. Number 1 matimu aja amakhala kuti ali ndi maplayer ambiri amene amasewera kunja. Tisanamizane ma league mu Africa muno sangafanane ndi ma league amphamvu ku Europe in terms of everything. So choyambirira ndi chimenecho. Imagine munthu ukhale iweyo Malawi je khali ndi maplayer 5 mu Bundesliga, 5 Premier League, 5 Italian Serie A, 5 French League. Akaita nati sonkhani nawo kuno kungoyika ku Malawi konkuno awiri. Imene imakhati muyopsa kwambiri. Mukalephera apo mumayenera kuti mukhale ndi league yamphamvu kwambiri. Okay. Zomwe timaziona matimu ngati achina Egypt. Egyptian League ndi league yamphamvu kwambiri. So Egypt can boast of mwina over 10 players in their squad osewera ku Egypt. Ndikhala amphamvu so mwina so kuposa ku Europe. Taona South Africa kupanga qualify World Cup with over 90% ya squad yawo osewera South African League. So ndanena zinthu ziwiri pamenepo. Mukhale maplayer ambiri osewera ma league amphamvu abwino. Mukhale ndi league yamphamvu. Pamenepo mungaphonyaso china chomwe amachita ndichosaka ma players amene ali ndi mizu ya dzikolo. Okay. Maiko ena. So utakuona matimu ngati France ali ndi ma players ambiri amene nomwina ambiri ndi ku Africa kuno. Achina Hugo Ekitike, Kylian Mbappe, achina ndani uyu Ngolo Kante ambiri, achina William Saliba si kwawo kumene kuti ukafukula zeni. Taona Cape Verde Island ikupanga qualify World Cup for the first time. Dziko la anthu ochepa kwambiri. League yawo sikuti no ili that form koma players ambiri afukula France, Portugal ndikabweresa pamodzi. So ifeyo amalawi tukhala kuti zambiri zomwe ndazitchula zija ife operewera. Okay. Tilibe maplayer amene tandiuze iwe maplayer 5 amene no ngati awataita na maplayer athu ochoka kunja league yawo ndiopsa kwambiri. Palibe chiopseza chilichonse. Botosani yomwe amasewera Charles Pedro ku Romania or mu Europa Conference League sipanga qualify. It's just a name kuti no amasewera ku Europe. No disrespect koma tikunena chilungamo. Maplayer akusewera matimu aku Mozambique, akusewera matimu aku Zimbabwe. Chomwe chita kuonesa kuti ifeyo sitinapange export maplayers ambiri ma league yamphamvu. Player ekhayo osewera league ya serious mu Africa mu Likabadinyo mukhango yekha. Amenenso akumenya timu yomwe ikupanga struggle. So ifeyo mwina njira ina inali it's just a matter of kuti maplayer awo mwina azikhalabe akolite. Chifukwa it's not about kuti tingopeza player wakunja abwere azasewere mwayo ngomati sokola athu. Nkhani zikhala quality. Kuti okay tikutenga player ali ndi mizu yachimalawi koma ano tikamuyelekeza ndi wathu akunowa. Zikusiyana ndebo atikhale nawo mwe. Okay, fine. South Africa kuli ma players ambiri amene ali ku Europe.
koma amatha kuona kuti bola tikhale ndi athu kula teboho mokwena achina Modiba bola tikhale ndi athu omwe. So ifeyo izozo ndi njira yabwino kwambiri, komano tikaona kuti awaso ndi bola athu ndi bola tipange concentrate pa athu tipange improve league yathu. Okay, now masewero awiri Lesotho ati pasadi opposition yamphamvu ukaiona Lesotho mene ilili ndikuona kuti atha kuti pasa opposition yamphamvu kutengera ndi mmene Lesotho yo ilili panopa. yasintha kasewero tisanamizane po Malawi ndi Lesotho in terms of performances improvement yapanga improve kwambiri, ngakhale pa FIFA rankings sinatidutse koma yapanga improve kwambiri. Umboni wina wooneka ndokuti Lesotho ifeyo kumenya nayo tinachinyalira ndikalekale kwambiri. So yapanga improve, so ati pasa game yabwino. Tinaona ma qualifiers a AFCON khangati awo kapo anapangidwa peya ndi achina Cameroon achina Nigeria struggled kuti ayichinye mwinaso khangati inatha draw. Yes, Nigeria yomwe no tikuidziwayo, Nigeria ili ndi ma player every top league in the world kuli Nigeria. Koma Lesotho yo anahoda kapena anavutikana nawo, even ku Nigeria nachinya movutikira. So kwamenya ndi Lesotho magemu awiri danger zitithandiza kwambiri, koma ineyo ndikuona kuti ndi maganizo anga ndikanakondwa akochi anakapereka mpata kwa anthu onse. okay, kuti pano kuti ngati malango amangoswera ka 5 minutes ka 10 minutes amuyambitse. Ineyo ndikufuna kuti maganizo anga pamene tikunena kuti ndimakuza poyamba kuti pamene ukufuna munthu kupeza timu at least out of 26 players khala ndi ma player omwe mwina 15 chabwino 15 okha amene awo umachita zoti awawa ndi timu yanga ndikamayamba ndiyamba ndi awo zivute zitani 9 ka 10 osalawo ndizipangano mwalando koma ndiyamba koma pa nthawi inoyo Malawi tilibe zimenezo nchifukwa utha kumuona alero mphasi kena kwazayiwalika Robert Size kena kwazayiwalika kena ko Dennis Chambers adalilika asowa kena ko Mbulu asidwa kena kwazatengedwa kena kwa asiyaso. Tikufuna maplayer timu yokuti no ikhazikike because ukakhala ndi timu yokhazikika danger ma weaknesses ajankumaoneka ndikumayesa kuwakonza timu ija ili limodzi mazakhala yopya. Koma sunganene kuti timu ndinayi nayo iyi sinapange bwino ulendo wina ndikukhala ndi ena ndimati sokonze sizitheka. Alright, ndiye ukuyembekeza mipira yotani iwiri imene ya Malawi? Ndikuyembekezera mpira wokuti imene ndakuziramo ndi magemu awiri. Yes, tili ndi 180 minutes. Pa 180 minutes tili ndi ma player 26 yo tikamulowesa mu 180 minutes ndikuti on average pali ma minutes ena ake 10 15 on average. Ndikuyembekeza kuti player wina aliyense amene amtenga kuku will at least have a minimum of 10 minutes ukasewera ata kusewera. yeah, ndikuyembekezera zimenezi. Pali ena kuti amenya 90 yonse ina 90 yonse. Okay, Koma on average I expect every player to take part. pa game imene ma games amene wawa tinatumiza air ticket ngati boma chifukwa timu iyi ndi ya misonkho yathu deje. Sungatumize air ticket kwa ku Bohemians ku Lomenko kwa Republic of Ireland kumwita na Djibouti ya Okedina ndikumuyika mu squad yo makolo apo magemu ambuyo aja siti naone chena chiti chosai ayina uchizivunga wa taibekezo kaswe kukayapa amene kukapeza mpata ndikukhulupirira kuti uchizivunga kumpasa mpata athakuonesa because the boy is confident. Okay, confidence yake yakwera kwambiri if he was able to perform pa level ya CAF Champions League ndi experience ino sumana ali nayo timu ngati Young Africans I don't think he can struggle ndi timu ngati Lesotho. So I expect those boys to take part. ndiye tingofuna zabwino zonse ma Flames ndiko kuti no pamene akuswera ndi Lesotho nangati zikani biloti pakudusa zaka 16 tisana ichinye timu ifeyo chiyembekezo chathu ndichokuti magemu onsewo palibe yomwe titaluze. Okay, koma Flames imatha kutero timanete tinkawerengera kuti atipasa yapa table ya Equatorial Guinea Sao Tome and Principe sinawinepo kwa zaka zitatu bweza kuti Sao Tome mbene Sao Tome yo yawinira pa ife. So Amalawi ma players makochi izizi ziyenda mmutu mwawo Amalawi amakhala okhumudwa kwambiri. So nthawi zina zake chiziyenda mmutu mwawo kuti ine ndizingokhala okhumudwisa
nthawi zosati anthu akati adandaula mdziko muno Adandaula. azikhala Chabwino. so chimenecho chikamayendayenda umane ya ndiyesetsera. Mmenemo ndi mmene tayambira programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Timakamba nkhani yokhuza timu yaikulu ya mpira wamiyendo ya dziko la Flames. Timuyi ili ku South Africa kumene isewera masewero awiri omana mphamvu. Loweruka ikumana ndi timu ya Lesotho, kenako adzakumananso ndi timu yomweyi lachiwiri likudzali pa 18 November mchaka chimene cha 2025. Ndiye tikupitirira ndi programu yathu powunikira tsopano mpikisano wa NBS National Division League imene tsopano tikuti ikupereka njira yotino matimu awa ndi amene akufuna alowe mu Super League, Mike. Yes, this is the road to the Super League. Timu ya Red Lions ndi nani nakale yoyo. Red Lions imene yoyamba kuti game so yoyamba ya National Division League pompano ndinakuza kuti timu yomwe ndikuyipasa chance koyamba pangalowe matimu atatu kuchokera ku ligi koma Red Lions osakhalapo nakuza choncho. So apa pationesa table onanso ndi mmene Red Lions kuchita. Yamwena titangona log table ndandanda kwa mmene ndithu yomwe ikuchita bwino utakuona kuti apopo aluza magemu awiri. Chiyambire ndi season. Awina magemu 11 apanga draw atatu. Aindi 36 points. Apopo ngati amenya magemu 16 matimu ndikuti atsala ndi magemu 6 aliyense. Ndoti ligi kupita kumapeto. Ligi kupita kumapeto. So apo gapo ikone kuti ndi ya 7. Apopo gapo ndi ya 7 points. Yes. Ndi Baka City. Baka City yazitolera kwambiri chifukwa first round simachita bwino. Okay. Ndi timu yomwe inali imodzi mwa matimu anatuluka season yatha mu Super League along with Bango All Stars komanso Fomo. So utakuona kuti Bango All Stars ndi Fomo achita kusogola. Ndora apopo kuyambira Ndilande Stars, Fomo, Bangwe, Mitundu ndikuti mabitu akona kuti no pakhala nkhondo yayikulu. Kuchokera pa namba 3 pa namba 2 pa namba 2 29 points ndi namba 3 ndi namba 6 yomwe ili Fomo akusiyana ma points 6 oka. So kuti Baka City iluze magemu awiri Fomo iwine awiri ndikuti aidusa ulipo kwambiri kuchokera pa Fomo kufika pa Red Lions koma kwa ine Red Lions yoyapita. Red Lions singa drop mpaka uzakhala namba 4 sizikathe game 6 amene asalawo. Okay, chomwe chathandiza kwambiri Red Lions, one in the experience, two they have been able to keep my players amene no mpira wakuziwa they have been in the business for so long. Alipo achina Boniface Kaulesi akusewerabe achina Lowe Bokosi adakali kumene achina Hanke Machira adakali kumene ko Malumbo Kandawire coach former player wa Red Lions ali kumene ko. So ina expect Red Lions kuti ilo wa Super League mpikisano kwambiri wa malo awiri otsalawo uli kwanthu. Koma titaona fixture mene weekend mene ikhalire ya NBS Bank National Division League Red Lions auma ndi timu ya Ntaja United ikhala game yotani fa ndikoti akangoti apambana ma games awiri angapangana ma games awiri automatically apanga qualify. Yes, it's an Eastern Region derby. Okay. Pakati pa Red Lions ndi Ntaja Ntaja ndi yakuntaja kumachinga Red Lions yakuzomba. Ndi game yokuti kwa ineyo Red Lions ikangowina game iyi basi osalikira soina awina au confirm personally au confirm Red Lions. Ntaja ili pa 22 points. Ntaja kuti ipambane magame game ikha pa 25. So mpikisano ukoma kwambiri. Ndeti kaona hapo fixture ikunena kuti Red Lions ikumana ndi Ntaja United la mulungu limenelo pa 16 November. Kuliso game ya Mchinji Vida ndi Bangwe All Stars ku Mchinji. Mitundu Baptist ikusewaso ndi timu ya Chintheje United. Ndilande Stars ikumana ndi timu ya Fomo FC. Ndeti tapita ku break tikabwerako nditu tuundike mpira wa miyendo koma osera ake nkukhala atsikana.
talowa gawo lachiwiri limenenso ndilomaliza la program ine ya sports arena. Mike ni magamba tisanapite ku break. Women's football ikubwereranso first round tunaona Silver Strikers ladies isaku gonja ili pa number 1. Now second round ikuyamba ukuyembekeza chigawo chotani chachiwiri fano chigawo chimene chikhala chakamuthemuthe National Bank of Malawi Women's Premiership. Yes, team ya Silver Strikers sizidabwisa itakhala ma champions. Okay. Yeah, chifukwa chokuti yawina magame onse a first round inamenya ndi topa ku Blantyre kuno khangati inapambana. Second round topa ikwena kuyenda likamenye kulilongwe so ineyo I still give it chance chachikulu chotenga championship kulilongwe. Okay. Kuti ithapita ku silver komanso tisayiwale kuti ukaona top 3 khangati matemu amene akuchita bwino kwambiri onse ndakulilongwe fakuli MTF Lionesses ndi silver onse top 3. Matemu amene akhala akuchita bwino mipikisano ya women's football mbuyo onse opanopo sizikuyenda. Okay. Atikhala kumasinta itaona ntopwa ndi ntopwa koma izizi zationetsana kuti arrangement yomwe inapanga farm makamaka kudzera ma Women's Football Association kuti no anthu aziyenderana izi zathandizira kubweretsa mpikisano kwambiri komanso professionalism. Okay. Chifukwa chokuti kale mujale samangomenya nzigawo zakezo kena ku champion wawo kukumana so siti madziwa kuti no makwanu mu matanimo mphamvu zimakhala motani mapasana magemu kaya matani usayiwale wewe danger mathabulesi women ija kumawina 18 22 pamanopo sizikuchitika zomwe zaonesa nokuti mpikisano wathandizirano kwambiri just like komanso mwina ngati kampara kalipo chart ya ma top goal scorers kuona kuti no pamene tikuyamba chigawo chimene chachiwiri cha mpikisano umene wa National Bank of Malawi kuti atsikana akupikisana bwanji kumbali ya zigoli. Tinaona ndithu kuti mpikisano umene kunso wafika ndithu povuna koma kuyembekeza kuti no Silver Strikers ladies ipitiriza pomwe inasira sipanga drop form sindukayika ndi makamba za chart imeneyo Debola Henry wa Silver ladies no wonder kuti ali pa number 1 na Yesu ali pa number 1 yeso 9 wajinya zigoli 14. Okay. Yeah, Miami go kandawi wa St. Soga ndi makuza paja kunena kuti matimu akulilongwe ndi amene am top 3 abani alamulira St. Soga ndi MTF Lionesses omwe kuyaji na simenye simwaka ichi. Okay. Yeah, so utakuona kuti police player wawo Vanessa ali ndi zigoli 4 akusidwa ndi top goal scorer zikuti sagafikire pamene nthawi jayi ku police ko amatha nthawi ngati akutsogola kale wina ndi zigoli 20 mwina game imodzi anachinya zigoli 8 so tiyamikire chifukwa chokuti champikisano ukoko ndikuona kuti achina anthu chikhosi danger akugwira ntchito akudziwa ntchito yawo sikuti angalole kuti angogwa mosazwika nanga international palipo chilipo chomwe tingakambuna kuna kugwa kwa timu ya Ronaldo ya Portugal ndi Republic of Ireland taona yafa 2-0 Ronaldo anaendera red card. Yes, ni manena poyamba pacha ku introduction kuti no ku Africa maso athu onse anali pa ma playoff. So semi final playoffs Nigeria yagonjesa Gabon 4-1 pamene no Cameroon yagonja ndi DRC zomwe anthu ambiri samayembekezera. Cameroon ndi akabwerebwere aku World Cup. Nigeria DRC chipitire ni World Cup in 1974 Zaire time ndio hapo ya kusadi step imodzi kuti igonjese Nigeria. All right. Yes. I think they on Monday tizakhala tapeza matimu no matimu kwa Africa tamaliza ku Europe. France yapanga confirm ku World Cup tisaiwale kuti kuli matimu ena amene no ambiri ndikoyamba kupita kuibuka achina Uzbekistan achina Jordan apita ku World Cup koyamba ku Africa kuno ndekula achina Cape Verde Islands apita. So kwambiri wiki hii mpaka na weekend kubwera pakati nkhani khala ma international. All right. Mike ndithokoze kuti unabweramo sports arena ndiko kuti no Monday maso kupita kutsogolo tekaitire most one kuti no
chakachi tichimaliziranga si chakachi kupita kumapeto tsopano yayi tinachiyamba limodzi kunda talimadi chabwino tikatere tamaliza program ya sports arena pano pa Times Television. Ndithokoze mzanga Mike Ndala amene anali mlendo wanga mprogram ineyi, koma Jane na Zombe ndamene amongolera zonse pamakina. Atathokoza Jane chifukwa cha ukadaulo umene ndithu wapereka mu program ine ya sports arena. Ine ndi Williams Gondwa, ndingoti pitirizani kuonera kanema wa Times mwakoma nonse.